Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Али сюресъёс вылын сулеп, нош матысь нуналъёсы йӧвалег луоз. Воштӥськем куазьлы уноез водительёс дась ӧвӧл, пусъемын авариос. УдГУын дышетскись Екатерина Шайхисламова «Учитель будущего» ӵошатсконын куинетӥ инты басьтӥз. Вожвылъяськон Чебоксары карын ортчиз. Уйпал пужейёслэн сюрестӥзы, озьы нимаське Лудорвай музей-заповедникын усьтӥськем адӟытон. Сое юри вайизы Коми элькунысь. Табере радызъя. Кышкыт авариын быриз Удмуртиысь быдэс семья, нош со вить адями: анаен-атаен но соослэн куинь нылпиоссы, 3 аресъем кыктоссы но 10 аресъем нылзы. Сюрес учыр луиз Бигер шаертӥ ортчись Псеево — Крынды сюрес вылын. Нырысь валысь эскеронъёсъя, 1986-тӥ арын вордӥськем воргорон водитель сулеп сюрес вылтӥ ӝоглыксэ чакламтэ. Пумит лыктӥсь КамАЗ бензовоз улэ пырем. Вераны кулэ, ВАЗын питранъёсыз ваньмыз толлы вошъямын ни вылэм. Соин валче куазь урод луэмен Удмуртиысь ГИБДД водительёслы сюрес вылэ асьсэ машинаосынызы потонлэсь возиськыны куре. 30-тӥ коньывуонэ куазь уката но секыт кариськоз, температура нольлэсь улӥын возиськоз, лымыялоз. Вотка карын 15 аресъем пияш улонысь кошкон пумысен уголовной уж ӝутэмын. Кызьы ивортэ следствиосъя управленилэн пресс-службаез, егит мурт футболэн шудыкуз вӧсь луыса эмъяськонние вазиськем. Воткаысь больницаын сое кык нунал возизы, куинетӥяз Ижкаре нырысетӥ РКБ-е выжтӥзы. Отын 24-тӥ коньывуонэ солэн улонэз уратӥськем. Уголовной уж ӝутэмын ӧнер ужъёсты кулэезъя быдэстымтэен сэрен улонысь кошкон учыре вуттон понна статьяя. Та дыре следовательёс учырлэсь вань мугъёссэ, эмчиослэсь юрттэт сётэмзылэсь ӟечлыксэ эскеро. Нуналлы кык пол Москва — Ижкар — Москва маршрутъя рейсъёс радъяны кутскиз «Аэрофлот» компания. Нырысетӥ самолёт пуксиз Ижкар аэропортэ шутэтскон нуналъёсы. Рейсэз пумитазы кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов, транспортъя но сюрес возёсъя элькун министр Алексей Горбачёв. Нош самолётын 69 пассажиръёс пӧлын Ижкаре вуиз элькун тӧролэн Россия президент дорын оскем муртэз Михаил Хомич но. «Суперджет» авиалайнер асьме аэропортэ пуксьылыны мед быгатоз шуыса, элькунлы «Аэрофлот» компанилэсь куронъёссэ быдэстоно луиз. Нырысь ик аэропортын ужасьёсты дышетӥзы. Но азьпалан эшшо бадӟымесь ужпумъёс, шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Аэропортэз быдэсак тупатъяны кулэ. Та пумысен али Россия Федерациын бадӟым уж нуиське, Удмуртия нимысьтыз программае пырыны кулэ. Уж быдэсмиз ке, лобӟон-пуксён сюресъёстӥ перронэз, аэропортлэсь юртсэ выльдозы. Программае пырыны быгатӥм ке, ваньмызлы 3 миллиардлэсь трос уксё висъяськоз. Программа очень обширная. Мы должны доказать, что аэропорт Ижевска способен будет год за годом наращивать количество пассажиров, которых обслуживаются здесь. Только при этом условии деньги выделяются, потому что они выделяются в те регионы, которые могут показывать своё развитие. Гужем вакытлы кар сьӧр лагерьёсты дасян ужъёс али ик кутскемын. Ортчем гужем лагерьёсын 75 сюрс пала пиналъёс но быдэ вуымтэос шутэтскыны быгатӥзы. Валтӥсь ужпумъёсты пусйизы «Лесная страна» лагерьын ортчем ведомство куспо комиссилэн кенешоназ. Кылем арын прокуроръёс нокытын пусйымтэ тямыс лагерьёсты шараязы. Катэз тӥяса ужамзы понна соос пытсамын вал. Огез, кылсярысь, вань ужкагазъёсты радъяз, но табере со шутэтскон лагерьёслэн реестразы пыртэмын. Чапак сыӵе списоке пыртэм лагерьёсты ик анай-атайёс бырйыны кулэ, пусйизы кенешонын. Нимысьтыз вераськон учётын сылӥсь нылпиослэсь каникулъёссэс радъян. Кызьы вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко, туэ гужем сыӵе нылпиос асьсэ тунсыксыя быръем нуназе ужась кружокъёсы ветлӥзы, соосын психологъёс ужазы. Кин ассэ умой ласянь возьматӥз, соосты учётысь куштӥзы. УдГУын дышетскись Екатерина Шайсламова «Учитель будущего» улос куспо ӵошатсконын куинетӥ инты утӥз. Финалистъёс пӧлын вожвылъяськон та нуналъёсы Чебоксары карын ортчиз. Вуоно дышетӥсен тодматскиз Татьяна Трофимова. Мынам паллян палаз, мон как бы магистрант шуыса. Ини профессор шуыса ини. Профессор. Да. Ага. Со паллян палаз кулэ вал. Владислав Волков нош ик образаз пыриз. «Учитель года» конкурсын со Сухомлинский профессорлэсь рользэ быдэстӥз. Бадӟым сцена вылын Екатерина Шайсламовалэн валтӥсь юрттӥсез вал. Конкурсэ пыриськемез аслыз но оскон сётӥз. Мон асме кыӵе ке но визьмогес-а, мар малпасько ини табере. Вот, мыным сыӵе роль сётӥзы шуыса. Но нырысьсэ сцена вылын ӧй ни сылы ни но. Сыӵе лӧптэм мылкыд, конечно. Монэ сётӥзы сыӵе бадӟым, сыӵе уж сётӥзы мыным. как бы, со республиканский но, одӥгез со региональный но кадь луэ ини, конкурс но. Вуоно дышетӥсьёс пӧлын радъяськись конкурсэ 50-лэсь ятыр куриськонъёс сётэмын вал. Екатерина жюрилы удмурт кылъя видеоуроксэ дунъяны келяз. 12 финалистъёс пӧлы шедиз. Ужрад англи но удмурт кылъёсъя вуоно дышетӥсьлэсь шыкыссэ выль тодон-валанъёсын узырмытӥз. Мукет ласянь, конкурс калык пӧлын вераськыны но возиськыны быгатонлыксэ, дӥсьтонлыксэ усьтыны юрттӥз. Озьы ик урокъёс дыръя кылдылӥсь учыръёсты сэрттыны-пертчыны дышетӥз. Нырысь мон отчы пыриськи. Отын вал бадӟым курсъёсысь студентъёс, мон одӥг гинэ вал сыӵе пичи. Мыным туж кельшиз та сыӵе конкурс, мероприятие, малы ке шуоно, милем луэ вуоно дышетӥсьёслы кадь, со туж трос тодон-валанъёс басьтыны юрттэ. Екатерина котькыӵе удысъя ассэ эскерыны тырше, мылкыд сёто ӵош дышетскись эшъёсыз но. Конечно, сюлмаським, кызьы сотэк. Ми котьку Катяез чектӥськом пыриськыны пӧртэм ужрадъёсы. Со милям туж визьмо но туж умой нылаш. И ми со понна туж шумпотӥськом. Котьку ми солы дась юрттыны. Конкурслэн одӥгез куронэзъя дышетон удыслэсь азьпалан азинсконзэ син шоры пуктоно вал. Вуоно дышетӥсьёслэн но Екатериналэн малпанъёсызлы быдэсмыны кылдӥз ке, удысэз оскымон кивоштӥсьёс валтозы. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Глазкарын Удмурт комиссариатлэн тӧроезлэн Иосиф Наговицынлэн 130 ар тырмонэзлы сӥзем научно-практической конференция ортчоз. Ёрос лыдӟиськонни ужрадэз 17-тӥзэ радъя ини. Котькуд ар выль юанъёсты эскерыны тыршо. Таяз радэ со азьветлӥсьлэн кунлык басьтонэзлэн герӟаськем ужъёсызлы но улон-вылонэзлы сӥземын. Лыктэмъёслы озьы ик тунсыко луоз чыжы-выжыосыз сярысь люкам ивортонъёс но. Малпаськом, та конференциямы актуально шуыса, малы ке шуоно, со герӟаськемын Удмуртилэн кунлык басьтэменыз но. Малпаськом, Наговицынэз, солэсь улон-вылонзэ, ужзэ сэрттыны-пертчыны ӟечгес. Вань ужмы со берпусэз пусъён улсын ортче, вань библиотекаосын, быдэс ар ини. Тужгес ик бадӟым уж нуэ, конечно, Октябрьский селоысь библиотека. Чыжы-выжыоссэ соос утчало. Удмуртия куинетӥзэ «Бигер диктант» акци борды итӥськиз. Ортчем арнянуналэ сое быдэс дуннеысь 20 кунъёсын гожтӥзы. Бигер кылэз тодэмзэс эскеризы Россиысь 60 улосвылъёсын улӥсьёс но. Удмуртиын Абдулла Алишалэн выжыкылысьтыз ог люкетсэ гожъязы. Диктантлэсь текстсэ лыдӟиз тодмо кылбурчи Сания Ахмедзянова. Ужрадэ пыриськизы егитъёс но, арлыдоос но. Акцилэн одӥгез радъясез — бигер егитъёслэн дунневыл форумзы. Туэ диктантэз онлайн амалэн но гожтӥзы. Лулчеберет удысын ужасьёс пӧлысь ог 40 процентэз гинэ та аръя нимысьтыз тодон-валан басьтэмын. Лыдпус мукет Россия улосъёсын ӵошатоно ке, огкадьгес, вера лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Но соин ӵош ик ӟеч тодон-валанъёсын ӧнерчиослы кулэяськон бадӟым. Министерство дась кылдытыны луонлыкъёс но. Милям министерство соослы луонлык сётэ дышетскыны. Туннэ университетын но, Пермен но тани ми соглашение али дасяськом, всё равно институтэн рамочное соглашение, мылкыдмы вань гожтыны. Кинлэн вань мылкыдыз, со котьку шедьтоз, кинлэсь и кытын марлы дышетскыны. Если тон профессионал ке луы культураын, тон доры огпол лыктозы, кыктэтӥ, куинетӥяз лыктэмзы уз поты ни адямиослэн. Чум, пужей лылэсь арбериос, кулэсь вурем пыдкукъёс но дӥськутъёс — ваньмыз соос коми ижемецъёслэн улэм-вылэмзы сярысь верало. «Уйпал пужейёслэн сюрестӥзы» — озьы нимаське Лудорвай музей-заповедникын усьтӥськем адӟытон. Сое юри вайизы Коми элькунысь йӧскалык музейысь. Чумысь пуштырлыкен тодматскиз Светлана Добрякова. Чумын нимысьтыз инты кышномуртъёслы нылпиосын ӵош висъямын, но нимаз воргоронъёслы. Кызьы ачиз чум пужей кулэсь, озьы ик выж вылын но куос валемын. В центре находился очаг. Дым от очага направлялся вверх, вытягивался вверх, потому что чум полностью никогда не закрывали. Как раз наверху отверстие, дым вытягивается. Тазьы зэмос чумез учкыны тундрае ветлытэк но Лудорвай музей-заповедникын луэ. Татын Россилэн тужгес но уйпал калыкъёсызлэн, коми группае пырись коми-ижемецъёслэн улэм-вылэмзылы сӥзем адӟытон ужа. Соосын ӵош тодыны луэ ненецъёслэсь, хантыослэсь но мансиослэсь улэмзэс. Та выжы калыкъёсты огазеяло пужей вордон сям-йылолъёс. На выставке мы постарались привести самые яркие предметы из коллекции Национального музея Республики Коми, которые как можно более полно покажут вот всю эту жизнь и быт коми-ижемского оленевода. Выставкаысь адӟыны луэ, кызьы коми-ижемецъёслэн вань улэмзы, сямъёссы пужейёсын герӟаськемын шуыса. Басьтоно ке кузэ, со шуныт дӥсь, лыосыз сиськонын кутӥськись арбериос, озьы ик нылпиослы шудонъёс. Милемлы со туж тунсыко. Мынам аслам ветлэме ӧвӧл, кыдёке тундрае но ведь. Олень пужей вирез но сиеме но, юэме но ӧвӧл. И куке адӟиськод туспуктэмъёсысь, кызьы соос пужей сӥлез, ыльзэ сиё, ведь кызьы соос вирез юо, сое адӟем потыны кутске. И отчы мынэм потыны кутске, экспедициосы но бичаськыны но отчы мынэм потыны кутске. Озьы кылдэмын дауръёсын, кытчы пужейёс сиён утчаса вырӟо, соос сьӧры кузёоссы быдэс семьяенызы. Анна Квирамлэн верамезъя, туннэ но озьы улӥсь семьяос вань, но соос нылпиоссэс сьӧразы уг нулло ни, дышетыны тыршо, интернатъёсы интыяло. Потому что, наверное, родители не знают, что будет через 5, через 10 лет и как сложится жизнь их детей, будет ли ещё оленеводство. Комиос бадӟым финн-угор семьяе пыро, соослэн кылзы тужгес но зол тупа асьме удмурт кылмылы. Сое возьматыны тыршизы сценкаязы Сьӧлтаысь куноос Ангелина Воронова но Ольга Дятлова. Вераны кулэ, Ольга Дятлова ачиз Коми выжыысь. Пенсиед кӧня кылиз на? Меным? Ужа. Ой, ӧти, кык, куим, нёль, вить ар. Вить ар на кута ужавны. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Басма вылын пужы пуктон, солы буёл кузьман, нош со бӧрсьы ини дӥсь кылдытон. Ваньзэ та вамышъёсты ортче Эгра каргуртысь этнодизайнер Надежда Касаткина. Туннэ солэн вурем дӥсез кинюртэм кадь быдэс шаерын тодмамон ини. Пиосмуртъёслы дэрем вурисько. Милям али новый фольклорный хореографический ансамбль усьтӥськиз, ну вот соослы выль костюмъёсмес вуриськом. Надежда Касаткиналэн яратоно интыез вуриськон машина азьын. Со та ужен 25 ар выре ини. Акыльтон сярысь вераськонэз ик ӧвӧл. Кышномуртлэн аслаз философиез: басмаез кылзоно, со ачиз вера, кытчы кыӵе люкетсэ огазеяно. Соку капчиен чебер адӟымон, син азе кылемон дӥсь пӧрме. Сшила себе за ночь из лоскутков, из остатков. Надежда Касаткиналэн модая питран театрезлы вить ар ини. В сторону. Три шага, да, а вы в центр тогда подходите, ладно? Всё. Этномодельерлэн берлоез быдэстэм ужез — джинслы укшась басмае набойкаосын пуктылэм пужыосын дэремъёс. Одӥгез адӟымонэз луиз. Та ужан амалэз комиослэсь адӟиз, аслыз юан сётӥз: асьме дорын нош со уг кутӥськы вал шат? Со ӟучлэн ремесло, в общем, ужало вал вашкала дыръя. И милям одӥг кышномурт шуиз, что солэн вань деревянный набойкаосыз. И мон тодӥ, что со именно краситын, суредан басмаез озьы лэсьтон, специально лэсьто вал таӵе набойка. Табере набойкаен пужы кельтэм басмалэсь дӥсь кузёзэ, адямилэсь кюнюртэмзэ сямен тодмало быдэс шаерын. Вот по республике вот где-то вот ездишь, и сразу говорят: «Это Касаткина сшила». Вот наши вот платья, они как-то, они узнаваемы. Всё начиналось со сценических костюмов. Ну, мы думали, что всё это будет один только раз, одноразово, что вот мы покажем эти костюмы и забудется. Но нам почему-то так понравилось тогда вот это вот сама задумка, как мы её все вместе придумывали, постановку. Нош Надежда Касаткиналэн йыраз мукет малпанъёс ини. Кышномурт ӟуч вашкала дӥсез улӟытыны малпа. Котькуд вамышсэ ачиз лэсьтыны: басмаез буяны но, пужы пуктыны но, вурыны но. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.